Ze honó Allar bonda e áte zuwa kélaibó, ítar hát bóle endilla nafak óibo, íte ar cúoror gussó dóijje fán, cúor zobe goríyore rokto loiyore hát dúiluwa, zendilla ítar át nafak óibo, zuwa kéloinnar hát bóle héndilla nafak óibo, nauzubillah. Tóile zuwa hín zodi áte kélaile át nafak óibo óile, zuwa hín zodi duanot boi kélaile duan nafak no óibo né? No mató ká? Zuwa hín zodi honíkkar górot boi kélaile dile gór yián nafak no óibo né? Etolla musolmanor morotfua ebong maiyafua, zuwa kéla hoódde íba mal di kélailó kéla, mal sára kélailó kéla, mutamuti kéla buli hoódde óile zuwa kéla, íba honíkkar góre duare kélaile gór nafak, íba honíkkar duane dane kélaile dile duan nafak, áte dóri kélaile dile át nafak, ziyót kélaile yíyot nafak ói zargói dile, endilla marattok hóraf jinis. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam nobi óiyore duniyair moidde nobuwotor dawot dedde zomanar moidde foila cúrur moidde córab jaiz accíl. Córab ki accíl? Jaiz accíl. Córab háile kessú no, osubida nai. Sáhaba keram ókkole córab háito. Huzur alaihissalatu wassalamor sasa, Allahu Akbar, Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhu, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu kér háito giyé bóle, Buhári Córifor rewayat. Eskor hódu hudun kér asé, hudu hude héramor bútore honó dóronor gas gusóla haçi no fare, e eskor kér hoddin haçi fare. Ín bainno ólottú yó hazot aiyé bóle. E uñth uggúa loi ín háitto giyé, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhar neká gorí baade yá, aijjó lamai no ane. Ekkán tu uñth bañdí ore ar kar háitto giyé, Hozrot Hamza rodiyallahu taala anhu uñthor suittali uwá haçi loi ore gór goli ore suittali loi nicá hár cúru di. Huzuror sasa. Yá nicá há ki accíl de? No mató. Hozrot Ali sábe dekí dekí duñri huzurore hoói dito ki. Huzur alaihissalam zubba dó fori no, tara saddor hor ekká dé ene thani lenguri berai duñri ai. Sadde suk tuk beci lal ono tutikké sasar. Kini hone goijjé? Ode Abdul Muttalibor fua Hamza ibe to sasa ibe didi. Ibar zuab tuab fúni ere huzure buijjé de itar obosta hóraf, demak hóraf ói giyé. Arekkán hoile kenne ken gore? Yá córab ki asé? Mana goribar asé né? Kintu foror hók mana asé wa. Córab jaiz asé, córab kor thík asé ri. Tui tar uñthor suittali giyé haçi felaiyos. Yián háram no? Foror hók eto boro háram. Foror hók eto boro háram. Hozrot Abdullah ibne Amr ibnil As rodiyallahu taala anhu formadde,